Maya pabengi po, magrosaryo tana po. Hindungalang musing kekake taralum panadwan mo King Diyos keke kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin Mia bansamin beitan ating sablang bansa janong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuning igpa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayong tutu, linalang King banwa at yato, at kang Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliking upaya ni Banalay Espiritu, mi bayit yakan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuya King Cruz, meteya at mikutkut. Tinipaya karing mete, king katlungal dos hinubliya mebye, pepaitas ya banwa makalukluk wananing Diyos sikpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye ang pomenga mate. Sasalpan tayo ko king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubliram yering mete, at king biye alananga. Amen. Ipami at sukabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ingkakanan mi kingaldoldo, ibiyem mo kingaldongeni, amponi patawad mo kaya kami, dringsala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya pa'y sawul kintuksu, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Mariamip no kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamip no kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamip no kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampong king anak ang king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. Bigo naman tala po ngeniding misteryos ng ligaya. Imumunang misteryos ng ligaya, impangasubli ng mebya Jesus. Ipami at sukabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa.
Inka kanan mi kingal doldo, ibiyem mo kaya kami kingal dongeni, amponi patawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, manggayap mo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoing sidyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo po sa ligaya banwading sablang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mangailangan king kiyakang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesusing Maya Papastul. Ipanalangin mo kami. Ing kadwang misteryos ning ligaya, ing pamaytas na banwang Hesukristo. Ipamiyat yu kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan yung loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kare mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman imbunga ng gatyan mong i-Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman imbunga ng gatyan mo i-Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman imbunga ng gatyan mo i-Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman imbunga ng gatyan mo i-Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan
kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babayat, nuan niya panamanin bunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ang pongking anak, ang pongking Espiritu Santo. Antimoy sa tiyaran ligay, ba't king kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sa ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na reta mangailangan king kiyakam pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing Maya Papastul, Pakaluluan mo kami. Ing-katlong misteryos ning ligaya, ing pamanipan ning banalay espiritu, karing apostol at kang Maria. Ipami at kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan in lumo, kaya tisuli, pantibanwa. Ingkanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni, amponi patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babahay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babahay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babahay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami,
kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman yung bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ng induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampong king anak ampong king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo po sa ligaya banwading sablang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mangailangan king kekam pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Aligan mi Jesus ing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat na misteryos ning ligaya, ing pamiyuli na banwaring anghel kang Birhen Maria, kaludwa at katawan. Ipami at ikabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan yung loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldolto, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa isawol king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Impa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, ba't king kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo po sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mangailangan king kekam pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaltanan. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya. Ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at yatu.
Ipami at kabanwa mi sampanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, ibiyem mo kaya kami kingal dongeni, amponi patawad mo kaya kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisawol kintuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mo niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mo niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at mo niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampong king anak ampong king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamamulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iyuli mo po sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kiyakang pakalulu. Virgen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kay aming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunganing at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kami ikayang makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Reyna,
Bapuri na indung mapamakalulu, biyempong yumo, mga panaligan mi, bapuri na ikangausan mi, ikeng pepalakwa na anak ng Eva, ikang pangis nawanan ming malalam, daralungking mga tatangis, keniking karina ng luwa, nga munawari patulunan mi, baliktan mo kami karing matamong mapamakalulu, patulunan mi, Ampong nung patulunan mi, baliktan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ampon nung mapupos na, impangalako mi keti sulip. Ipakit me kaya kami Jesus. Imbungan ng masampat ningatsyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen, amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Banming apay ng tuliran at nabangnan, impengako ng Heso Kristong ginumi. Manalangin tampo. Diyos ming malugod, ampat imbunga mong anak, bugtong mong anak, king bien at kamatayan, at pangasubli ng mebye, pepakit na kaya kami nga blas ning biela nangga, daptan mo sa apo king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo ni Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at layon ming akamtan ing pangakura, king uli na namang Yeso Kristong ginumi. Yanasa. King lagyuning ipa, ampong king anak, ampong ning banalay espiritu. Amen. Magnobena tana po, king indo tamo nga langangang saw. Indung alang musing ke daralong ban adwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagi yung igpampo ning anak, ang po ning banalay espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ningin naman na induta mo, makatipon ta, arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya, at manalangin para kinganggang kailangan tamo. Uli na ning etam, Kailangan kasal ni
Lawen meeting, yatong tilpakan mo. Iyat mong gamat mo ke kamingan. Maryang alang dungis, induning Diyos. Parangalan, mike kang kalinisan. Ing Diyos sana, iking pakaluluan. Panwalo mo, kesa induming malam. Saupan mo kami, ang gamon kapilan. Damdaman mo, sana ing keking dalong. Lawen meeting, yatong tilpakan mo. Iyat mong gamat mo ke kamingan. Maryang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamalan na induning alanganggang saw, manibat king krus, Jesus binyena kake kami, ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili ka ring sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming ke kang anak, ngening adwan ming ke kang saw, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsuka paketi king yato kaluguran na indo. Birian mong di na kaya kaking kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan. Ampong kapanaligan king lugod ning igpa ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian agyang emo atalos. Ikami man ating keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami alangpat na ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bagay anong makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami ing krus anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalos, king ninumang darake king krus ng Kristo, alang salang dumake ya naman king pangasubli ng mebye. Lusok ka pa kamala na indo, neng isipan milaring kekeng pigagap, mo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding ngaliwa. Maragul ing lugod mo karingaliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan daring hanggang atsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikeka keking indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag king kasalanan amikawani kaya kami, kingig pang atsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mitmong kapanaligan kaya ka, bibiliming sarili mi, lalam ning mantuning panwalo mong indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king Pibalebale.
Induming alanganggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonal mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sananging sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antimonong makananong ing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalat sanat pakamalan ding anak, apenibala ng nakarela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang baragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, banluguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengan masabal king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake. Kanita, maging santunganin ning kapayapan ingke kaming pibale-bale, antimoing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ingke kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo ing tunin ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabiluganing pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king induning alanganggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alanganggang saup. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban magsadya kami antimoyi ka kimpanyatang ng Kristo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban kapnon na kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karinganggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Banal doaldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus antimoyi ka. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakungbabalub antimoy kang anak Yesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos kabang kaba. Pauli na ning kasalanan ayemi sinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulun at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban atalos mi kinging Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban atalos mi ngulaganing pamanyamba king Diyos abe-abe king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampong karim paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban apakilala ming dangalan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami, king mipnong sipagan at kalawsan na lub. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban patawaran mi laman iba't karing puso mi retang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ningati namang mapiperwisyo karingaliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap, kimpibandyanan niting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban tanggapan ming king katungkulan king komunidad, king espiritu nin tapat apaman nyuyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban ing banala espiritu tarianet pasiknangan, ing Santo Papa Francisco, ding obispo, ang ponding pari, lalong-lalo ning kaya kami pong kura paroy Father May. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban may pagkalubang kami da kalabokasyones, kim pamagpari at biyerelyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban adalami yung beluan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo keya. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao, balo ming kilalanan king Diyos yang makiupaya, kaya kami
ampong king sabla. Malugod-indo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob, king karinaning pangatyo banwa. Malugod-indo, saupan mo kami. Bang kanita matia kami at yuking kapayapan at pamika sundukang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod-indo, saupan mo kami. Ban may pataluan kami, king kamatayan daring pakamalan mi, king biye paulining kapanaligan mi, king ginong sinubling mebye. Malugod-indo, saupan mo kami. Banding kapatad ming miyango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod-indo, saupan mo kami. Ngeni po tahimik tamong manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing keking kailangan. Ipanalangin mi, ingkabilugan na balayaning Diyos, manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalangangga mong sao. Gino, binyeme Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiyemo kaya kami, grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yatu, yaning tulang ko paso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ning imbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me anak mo, anong no komisadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Numiras nasa ing tawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Hesu Kristo, tunay at yuking kasanto-santusan na Eukaristiya, sa sambanda ka, matulaying igpa, king iyampon ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sablaking sarili na. Ipagkalob mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning igpa para kaya kami. Laus kaya sana lob magsalbat ka ring kasalanan mi, at layon kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ay ingalanganggang igpa, para king kalam ning biye. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan mi ay igpa, ing tinubod na kakaya kami bilang peka maraguldiling tandaning kayang lugod. Bani kabus na kami at ingalanganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya ka mismong indumo, ban maging indumi ang alanganggang saw. Manano na sanang ding da kalakalam at inggap mi ulining kayang pamamilatan at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alangangga ng saw, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilan man ing banal ng kaburian ning Diyos,
at manatili kesana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligaya at kapasalamatan, angga king alangangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng kinan at kapibabataning tao. Malugod mong pakirandaman din kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalub mo ing detasanang hanggang ating kapanandaman, paulining sakit. Akilala ra, king makabilang la, karing may pili ayawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalos king kayabe mo la, king kaya kang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Amen. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebya ning bugtong mong anak. Depat mo yung pamanatbus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi ting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat ing bunga na ning lugod mong pamangabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kilag yun ang igpampo Amen. na kapuan ng banal na Espiritu. Amen. Amen. Maya pabengi po ka ring sabla. Idaon tayo po yung kikatamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning Maya Papastol. Antimurin para king kapasalamatan na ring Ministry of Lectors and Commentators. Kapasalamatan ng Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Gloria Gigante and children, Zenaida Pagku, Mr. and Mrs. Modesto Butchu, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Lourdes Escoto, Rene Rivera, Nelson Drugstore, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Salvador Patdo, Mert and Sinya Dizon, Stephanie Kanda, Nick Dow family, Gloria and Noel Dizon, Unified Geotest Laboratory, Mr. and Mrs. Joel and Jelen Gomez, Noel, Alex,
Faith Colina, Mr. and Mrs. Josephine Patdu Villarino, Omer and Vilma Valencia, Rosemary David, Alex David, Ligaya Gomez, Elizabeth Tolentino, Rabel Reyes, Joy Serrano, Annabel Reyes, Laurita Tolentino, Romel Canlas, Erlinda Manalo, Jocelyn Alfonso, Mr. and Mrs. Homer Liangco, Rafaelita Feliciano, Makapinlak Family, Marcelina Gan, Cambeda po, Ringkarelang Pamilya. Antimurin paraging special intention dari Mayor and Mrs. Eduardo de Mandatu, Councilor Rondong Ka, Councilor Lucky Labong, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Josefina Gozun, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Maria Elena Pelayo, Garcia Family, Beth Manuge, Mr. and Mrs. Charlie Datu, Michi Maniago, Romalind and Rachel Gomez, Rene and Anita Palo, Sosi Madison, Cambeda po, Ringkarelang Pamilya. Antimurin paraging complete healing ng dari Maria Filipina, David Macapagal at Veneranda Messina. Paraging quick recovery dari Chodora Dizon, Ines Torres, Francis Torres, Terence Torres, Maria Baluyot, Chodoro Torres Jr., Hilda Torres, Justin Torres, Ernesto Medina, Raymond Eric Manguera. Iulino sana king kayarian ng maligaya ding kapatad tamong mayangon na biye, lalong-lalo na para king 3rd death anniversary ng Jocelyn at king 10th year death anniversary ng Jesus. Para king kaladwada di Leonor, Noli, Edwin, Fernando, Loretta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Emiliana, Rafaela, Jericho, Alfredo Jr., Chofilo, Miralinda, Alfredo, Esperanza, Loreto, Melchor, Filemon, Joselito Erasmo, Gregoria, Dolores, Reynaldo, Ernesto, Alan, Ursula, Maria Gloria, Marcelino, Rosa, Elisita, Javier, Virgilio at ding sablang kaladwaking purgatorio. At tsuta na po ngeni king kasyam ng aldoning kikatamong simbambengi, talakad tapot makiyabe king dalit apamuklat. Natio, pastores, Jesús el niño hermoso, con paso presuroso, vayámosle a adorar. Natio, pastores, Jesús el niño hermoso, con paso presuroso, vayámosle a adorar. Mirad aquel establo, mirad aquel espacio, de estas las alas de quien nos quiso amar. Mirad aquel establo, mirad aquel espacio, de estas las alas de quien nos quiso amar. Son estas las alas de quien nos quiso amar. Mirad aquel establo, mirad aquel espacio, son estas las alas de quien nos quiso amar, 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 amar.
mirada que el establo, mirada que el espada, solas es las alas de quien nos quiso amar, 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 quien nos quiso amar, amar. King lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kapatad, abe-abe, pupusan tayo po ngening pamagsimbatang bengi kaniting kasyam ng aldo ng pamagmisa tamo, ating debosyon, king Indong Birhen Maria, pamanantabe, king Keyang pamaglayag, papunta king pamanganak, itamo man sana sukat tanang makasadya, kaniting kaurasan. Isakarias, biyaning kapurian at kapasalamatan king Dios, kay ba't na sana ning siya mayaldo, pitmutang kapurian at kapasalamatan ka ring puso tamo, banakit na ning ginong mibait, matulay ang puso ngay di. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapamo at panyawat talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uligmi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghelang pong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa ng katamo at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Ginoo, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginoo, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginoo, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginoo, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya ang Diyos, ikaratas katasan, at kinapwat kapayapan, karing tao kaya kaluguran. Inong Diyos, sariling banwa,
Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, ikang milalako, king kasalanan ning yato. Pakalulwan mo kami, ikang makaluglok, wananing ipa, tanggapan mo panalangin mi. Uling ikamu, bukod ing banal, ikamu bukod ing Ginoo, ikamu bukod ing kakatas-katasang Hesu Kristo, kagum ning Espiritu banal, kinagaya ning Diyos ipa. Amen. Manalangin tamo. Mekakeni o Ginong Jesus, kapayantala, pagkaluban meng bayong tetaganing kekang balaya na manalig king lugod mo. King kekang panyatang, yangat mo kami king tula ning kekang kayarian. Anong nuka mabibiyat magari kambe ning ipa at ning banalay espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat king kadwa ng librong Samuel. Manuknanga ning payapa i David king palasyo na. Erene abalanan pa ring sablang kasalang na, ulinging Ginu yung mimingat keya. Kanita nga ng David kang propeta Nathan. Lawan mo manuknangan ko keting palasyong megawa king Cedro, kabang at yun naman ing kaban ning Diyos king metong mong tolda. Nganang Nathan, daptan yu itang nanumang mayap ay isipan yu, pablasang mamantabeya kaya kayo Ginu. Dapat king benging ita, ngana ning Ginu kang Nathan. Puntalan me ing talasuyo kong i David, at sabihan mo kaya, ing pasabi ko, ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad kin templong pituknangan ko. Inya sabihan mo king talasuyo kong i David, king ako ing Ginong mayupaya, pasabi ko kaya, ing anti kanini. Kinwara ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewara kang talapamahala ning balen ning Israel. Kaya bemo ko nukarin ka man minta, at ikit mo ing simbot ko ring sablamong kasalang. Ngeni, gawan keng lalong maragul ing lagyo mo, kesa karing pikabalwan amani muna ning yato. Dininan keng gabon ing balen kong Israel, at karin kula papatuknangan, at alanang menligalig pakarela, manibat kaniting pigkalubanan ko lang hukom. Enala mayalipan pa karing marawak atawo, antimoing merapat karela king milabas a panawon. Iligtas da ka karing sablang kasalang mo. Dinanda kang anak at alapagmana king trono mo. Manatiliya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatiliya ing kekang trono king kapilan paman. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Dalit apakibat. Idalit ko ing kaya paning Ginoo king kapilan paman. Idalit ko ing kaya paning Ginoo king kapilan paman.
Parati kong idalit o Ginu, ing lugod mong ekukupas. Ipasyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uli nga lang kayangganan ing lugod mo, ing katapatan mo, matatagyang kalupan ing banwa. Idalit ko ing kaya paning Ginu, king kapilan paman. Ating kasunduan agewa ko, king kakong pinili. Pengako ko kang David, aalipan ko, king ingkeyang lahi, kakuyang papanatilyan ari, kapilan man at ingkeyang kayarian, eya miwakasan. Idalit ko ing kaya paning Ginu, king kapilan paman. Kanako sabiana, ika ingibpa ko at Diyos ko, ika ang ing talapim pamimwa ko, parati keng tutuparan ing pangako ko keya, at ing kasunduan mi manatiliya. Idalit ko ing kaya paning Ginu, king kapilan paman. Parangalantaya po ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Mapalad ka, O Maria, uling kaya may bait. Hingal doning katuliran, i Kristong kekatamu Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ke kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginu. Zacarias, itatang ng Juan, mikatmuan niya king banalay espiritu at nganang migsalita. Puriyan tayong Ginu ing Diyos ng Israel, hinatdana ng kasaupan ing kayang balen at timawa nala. Dinina nakatamong meto nga mayupayang talapagligtas, ay ba't king lahi ng David, akeyang talasuyo. Itiyang malambat na ng pengako king kapamilatan ding banal ng profeta. Kingiligtas na katamo karing kaya katang kasalang at karing gamat ding sablang masama kaya katamo. Pengako na naman ing pakit yang lunos karing pipumpunan tamo at ganakaning banal ng kasunduan. Yan, ing pangako asimpana kang Abraham mapipumpunan tamo. King iligtas na katamo karing kaya katang kasalang, bantimawa tamong makasambakeya. Ban maging banal tamo at maging matulid king panimanmana, king kekaban ning biyetamo. Ika anako, mayaos kang propeta na ning kakatas-katasan na Diyos. Datang kang makauna king ginuman ni sadya mo ing dalanan at iturume king kayang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Diyos tamo, tunay ang mapaglunos at maganaka. Ing munag ning kaligtasan ni pasyag ne kay katamo at ibat king banwa, sunlagya karingatsu king karalumduman at karingatsu king lilong ning kamatayan.
ituntun na katamo, king dalan, naning kapayapan. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pabengi po kaya kayungan. Maya pabengi mo naman po. Anya po katsukeng mo munang parokya, may opera ko, batal, ne po. Nenakit lang polips, keng kanako pong gulong-gulungan, agana keng voice box. Nyapin po yung pamagsalita ko ngayon ni nasal na. Sira na po yung voice box ko nung magsalita ko po kaya voice box pa kanya ko po boses. Wala na akong boses, ne po. Tiro ra ako magsalita, makananong ditak a nasal. Malagwat salita po, ay niyang may opera ko ngayon ni, kay ba't ning operasyon nga na po ng doktor, painawa ka pang pabulan namong, painawa may paming kekang batal. Yapin, pabulan nga na, ka pa pwedeng magsalita. Kakabane po. Anyang kay ba't na po ning parminggo at suko po kita kay kami, tsula pa rin po itatangkanta. Ko na ba ta? Kasi, yung sekretarya king opisina, mo nga tingang kailangan pirman nga na. Mong makanano pinggawan mi kanini. Kasi atin pinsanang darat nga pari, magbisa lamo, pero yung administrative work, kanako pa mo rin, ne po. Yo, kay ba't na po ning parminggo, bibalik na ako po king parokya. Aro, kawa na po rin tao, amis din paring matabahan, ne po. Anyapin po niyang datang ko, Mong, siklod ko po. Kaya ka makapagsalita, bless you niya mo. Kung ang halimbawa, sabihan na kaya ka, Among, amis na ka, kumusta na ka? Nga mo, ang gakang makanyan. Di pa itagon po, ating kurugong sese, sa Kristan ke, pipiyat, maklak, kaya po makaranda, may makapagsalita. Nya, medyo biyasa kenditak a sign language, pero liway ta sign language na rin tutong ating kapansanan, ne po, net ng differently able. Doon talagang barumbado mong sign language, yung kaya kami. Nyapin po at ang halimbawa, bisak monta no mamarimla, buri ko atin yung yelo, sabyang ko, mga likik kang bagya, habang tabahalura, kailangan may yelo, ne po. At ang halimbawa, kailangan kay ketchup, maka nakasabyan, nga ko, gilyan kay ba't tumulo nga ko, daya, ketchup ya ita. O kaya naman po at bisak mariltiran, kalamansi, pusit ke, nga ko, nga mo, di na nakaragong kalamansi. O ita, kasakit po, yung ka makapagsalita. O neng, ating bagay-bagay, wakwaking action. Yan akong biyasa tang sign language makanyan. Na, pidaladala kaya po, clear kaya, whiteboard yung balati. Tsaka ako pa rin po susulat, yung gana-gana. Pinandit, kay ba't na po ning mga pinanayaldo, ating datang, yung CWL president ko ka rin, King Porak. Nga na kanako, nga na, nga na, nanong mo rin sabihan, kapilang ka pa mo, at suna ka pala, nga na, o, peki batang kepo, kaya pakit kayong makanyan, kaya ba't pinahandit nga na kanako, nga na, nanong mo rin sabihan, paglutura ka nga na, nanong mo rin mong kanan, nga na kanako, nepo, kaya ba't nga na kanak, abila may buring kanan nga na naman. O, ikwak pong may pasawa. Sinulat ko kay whiteboard. Ko po makasabi. Pero makaramdam ko. O yaman kasi ba, nga na, o ba't kaya nasabyan, nung namuri ng sabyan, daramdaman ko naman, po. Kaluguran kong kapatado, ini po yung maging karanasan ko, pabulan, ka makapagsalita. Kay ba't ko po ning pabulan, kapansinan da kano rin katubali ko kay kumbento. O tiyamong, may labit yan Kadaldal na, ngara. Makanang kaya, bipay nawak ang pabulan. Ngara po rin ng parokyahanos ko, o tiyamong nga na, kapag ng magsalita, kakaba ng magubilyang ngara. Uli na pinitang may supil karugo. Ngeni, bigla kang may kapagsalita, aro, may puwato ko payasbuk, ngara rin ngaliwa. Kaya ebanghelyong dimdam tamo, siyam abulan. Yako po, pabulan mo, makantaning meging karanasan ko. O itapa kayang siyam abulan.
Zacarias, siya mabulan niya po may kapagsalita kabang daralane king sepo puna ng Isabel, Juan. Anyang mi bait ne, kanitaya pa may kapagsalita, tatandanan niyo po napon, anang sinabi, bilakona, ing pangapipina. At ining ebanghelyo ngay ni continuation ne nitang napon. Naning kayang sinabi, puros kapurian, puros kapasalamatan, na yung Diyos meging tutuya, king pangakuna. Ngeni tatuparanan na nga na. At ika nako nga na maragul kapapil gampanan. Kening istorya ning kaligtasan na iniuli kang misadya, king dalana na, ning Kristo, ning Mesiyas. Ika mayaos kang katasan, maging ang propeta na ning kakatas-katasan, a Diyos nga na. Puros pong kapurian, puros pong kapasalamatan, ing mi pagkalub, at kayang simbitla. At itamo po, nung Zacarias, siyam yang bulan menahimik, itamo, sabi ta sigurong siyam tangal do, menahimik mo naman. Kilub na ning misa, migunam, at mekyagom king banalamisat karing amano na, ning apong Gino, nimnaman tala, bibule-bulayan tala, deting bagay-bagay areti. At ngayon pinatsuta na king kapupusa na, ning pamag-novena, ning debosyon king simbambengi, o ini mo naman sanang babakalanta mo, ing tula at saya ng Zacarias. At tula at saya tamo, uling pupustaya, ayari taya, ining pamagsimbang bengi tangay ni. Anyapin, ining panahon na iti, bukas 24 na. Kaybat, Pasko na. Anyay sadyata na la. Bawal pa mo po ing kabuysitan ka no. Ne? Bawal pa mo po ing maslam alupa. Bawal pa mo po ing mataras ang popang manisnab nga na. Bakit? Kasi kailangan itapa mo pong manyaman at mayumo. O tayo po pansinan, gargong lalam ning kakaluluan. At yun ako man tao bukas, ne? Ne? Enakman munta, ikayo, bawal. Stay at home. Pero atin tamo, pansinan nyo po yung tauyo bukas. O tangya, pag mo kayo lamesa, kalame, bayo mo. Barbecue, bayo mo na naman. Ham, timplan me pang pineapple juice, sampo pang mayo mong maluto, edi mayo mo na naman. Ne po. Fruit salad, mayo mo na naman. Bolalo, takay dinan may pang saging, edi mayo mo yung bolalo. O edi mayo mo nga ning gana-gana ka rin. Kutnanda kayo. Atin po kaya kayo bukas ing tauna paksing bangos. Ala, alayang lugar yung paksing bangos bukas. O kaya, atin po kaya kayo yung tauna bukas lagat puso. Ay lagat na palya. Kapait na. Eya po ata makayakma ketang selebrasyon. Ingay ganaganang itauta mo, mayumo, uling kailangan, mayumo yung lupa tamo, makatiman niya, mayumo yung puso tamo, at dalit yung kapuryan at kapasalamatan kingapong Gino. O yan po yung daralata mo. Anya mo keng ulam yan, no na yung pangataw tamo. Magumpisa ngeni, sanayan tamo. Puros pang mayap, puros pang mayumo, ing dila tamo. Ala pang manatu, alang magsisti, nepo, ala pa mong sarapat matsura nga na, pagkaketang Pasko. Pero potang pupuri kayo, potang akakit yung kaya pandaring aliwa, sana naman, itamong tutu. Eyo po pibola-bola. Eyo po, sekem yang bulungkwayan nga na. Yanong kay ba't ning misa ngayon, selubungan mo ko't sinabi mo kanako, among mayayat ka nga mo, tampalingan da ka, mamalingmingan ka pa. Bakit? Kasi po, may timbang ko pa mo, rugo, miragdag na ako na noon, mangan keta na po. At ya palati ko na o ngeni, bubulko niya na naman, bubural niya naman ingat siyan, po. Anya pineto to. Musabyan ka na akong may hayat ko, ay miturang ka na ako, po. Pero nung kay ba't ning misa ngayon, isabyan mo ka na ako,
among pangasanting mo, o itayin totoo. Oo. Imurin na mo sabyan Kenny, yapi nitang mamiyatang kapuryan king Dios. Ita santo tu. Ligaya king Dios, nga tanan din eh, mare. Kasanting kakanta-kanta. Ligaya king Dios, king katasan mo. Tsaka katundu-tundo. Ita sanang tutungan namin. Kaluguran kong kapatad, hoy ni, ingke katamong pagmasusyan ngayon eh. Anyapin po, umpisan tane, kaya ni pamong bengi ngayon yan, tining pamanupusta mo, kaya pamagsimbang bengi, pasalamatan tala, ringega na gana pong ginusal, dingega na ganang migpakapagal, dingega na ganang migmalasakit, kareng kaya katang simbang bengi. Pag-umpisan tayo po, kareng Knights of the Blessed Sacrament, palakpakan tala po. Dempong kaya katamong lectors and commentators, multitasking, hila naman po retang kaya registration kita. Then pong kaya katang EMDC, palakpakan tala po ren. Pansinan nyo po limala mo, kutang nyo ba't limala mo, then pong keraklan, makakadurot la kanyan. Check la pong physical distancing. Dakal pong salamat kaya kayo. Then pong kaya katamong choir, palakpakan tala naman po, salamat kaya kayo. Then pong kaya katamong seminarista, palakpakan tala. Thank you kaya kayungan. At then kaya katamong media, apostolate, palakpakan tala ng media ministry tamo, dakal pong salamat. Ila mo naman pong responsible karingega na gana pong makapadurot kayong pisambandeng kaya katamong big screen. Dakal pong salamat at meging akakit na kaya rin kayong kiluan. Hoy, akakit ko. Hoy, kala bubulad. Hoy, dakal pong salamat kaya kayo. Dem pong barangay tanod. Ila naman pong mamantabi kayong physical distancing outside ng pisamban. Dakal pong salamat. Palakpakan tala po rin. Na ganang barangay tanod na ning Bulao ng po parang miyaliwang barangay Ayat Chuketi. At syempre po, wala na akong makaliwang kanta. Then pong kaya katamong greeters and collectors, mapagal mo naman, ila po rin mamantabi, pamaglub, pamaglual, ang gana po kayong pamangolekta, niya multitaskingan po ngayon. Atin pa? Ala na siguro, pero atin pa, the star of the show. Kayo po asisimba. Dakal pong salamat kaya kayo. Lakwas na po kareng kaya katamong meging sponsors, the different organizations, nganing 7:30, Lomcast, nga tamo po karera, dakal pong salamat. At syempre, kaya kayungan po, lalo-lalo na, karetang meka kumpleto, ako kumpleto ke. Kayo po. Dino pong meka kumpleto. Wagtas na pong gamat, dakal pong salamat kaya kayo, palakpakan tala po. At ngenipin po, kening kapupusan ng kikatamong novena, nanuman sayang kayadwanan tamo. In God's own perfect time, nanuman din kikatang panalangin, ipagkalublasana. Kaluguran kong kapatad, miyayaliway, ng intensyon tamo, batat syuta po keti. Tina pong mababot, tinang malalam, pero sana, kalugdanongan ni nga pong ginu. So pong bayong misang antini, at suko po ka rin, uli natin ko 30 minutes break, kay ba't ko ka rin baryo. Ditnam ko po retang bibabarkadang anak kalalaki, lalakad la. Hikit de po yung sakyan ko yung van. Ay, lagwayo na, makaparada ng sakyan ng paring mataba. Late na kanyan, ngara, pupulay la po kita. Kaya ba't may bilang la, 1, 2, 3, may kantala po. Simbang bengi, dakal babae, nga na. Lomo sa rin nga na karene, nga ako na po. Well, we may have mababong motibasyon, mata sa motibasyon, pero yung importante, o itabi-abi tamo, anting meto nga parokya, migsadya, para puking panyatang na, di nga pong ginu. Sana yung dasna na kay katamo, matula at masayang pilubluban, yung kay katang puso, mitmuyang kapuryan at kapasalamatan, bayang tumula at maging masaya, ing bibait a Ginong Jesus, kay katamo. Talakad tapo para king panalangin ding malda. Manalangin tamo king Diyos ipatang at subanwa, adaralo at bititimawa kay katamo kapamilataning panyatang ning kayang anak, ing pagmula ning sikanan ning kay katang kasalpantayanan, kapanenayan, ampon lugod. Ngatangan pong manalangin, o Ginu, datang naka, at ikabos mo kami. O Gino, datang naka at ikabos mo kami.
Ban kapamilataning banal a Eucharistia, i Kristo parati ng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman, papanatelyan ng mabye ing kapanaligan kang Kristo. Ipanalangin taking Ginu. O Ginu, datang naka at ikabos mo kami. Baning yato salpantayay kang Kristo, at makirake king tinape ning bye. Ipanalangin taking Ginu. O Ginu, datang naka at ikabos mo kami. Banding galamering sablang lahi, kultura o bansang mikakaing tindi, mabiyasa lang mamatawad at mikakalugod. Ipanalangin taking Ginu. O Ginu, datang naka at ikabos mo kami. Banding matanaka na Kristiyanong mibibili king biyera king pangadib, ban miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamo king mabungang kapanisyan. Ipanalangin taking Ginu. O Ginu, datang naka at ikabos mo kami. Tanggapan na saning Diyos ing kapasalamatan tamongan. Iulino sana king kayarian ng maligaya ring kapatid tamong may yangon na biye. Ipanalangin taking Ginu. O Ginu, datang naka at ikabos mo kami. Ngeni adwanta mo po yung sarili taang kapagnasan. Ginong Diyos, sopan mo keng mipasyag king kekang amano, ing amano mo babye kalayan. Gamitan mi sana iting kalayan, banketa, apaligayan da ka. King kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Tanging alay namin sa hapag mo'y aming inihain, ang tinapay na nagbibigay ng buhay, ang pagkain ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin. Nakaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Tanging alay namin sa hapag mo'y aming inihain, ang alak na nagbibigay lakas, ang inumin ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin. Nakaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Tanging alay namin sa hapag mo'y aming inihain, ang tinapay na nagbibigay ng buhay, ang pagkain ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin. Nakaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Tanging alay namin sa hapag mo'y aming inihain, ang alak na nagbibigay lakas, ang inumin ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang
Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon matanggapla arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapurit ikaligaya ning kayang lagyo, king kikatamoy kasaplalat ning kayang Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, binyeme kaya kami ting kapigaganakan ang tingganap anyo ning kapanyamban. Ibalik mo sana kaya kami ingke kang kapayapan at isadya mo kayang magmasusi, king panyatang ning kaya kaming talapagligtas, uling ginuya, manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka, Yak antimurin, nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Pisyag da ring sablang profeta ing kayang panyatang, delane ning indong birhen, king kayang sepupunan kambe, ning alang kasimparang lugod. Sidya ng Juan at alapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tao, inyang dinatang ne. Uling ninge muna nung lugod na kekatamo, kitwa na katamong tula. Ngeni, pagsadyan tayang pagmasusyan ng misteryo ng kayang pangabait, kanita po ang datang ne, das na nakatang masigasig makabante at manalangin, kabang ding puso tamo, maglapo lang kapagmulalan at kapuryan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon, makyabe kami kingalang tuknang dang pamamye kapuryan keka, hinyangamingan pupuri. Banal, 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 Diyos sa mayupaya, mitnoy ay banwa, maning labuan, kikek ang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, wanin daratang king lagyunan ing Ginoo. Hosana king kakatas-katasan, Hosana king kakatas-katasan, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o Ginoo sibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sare tingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape. At kabang pasalamata nakapiraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makadyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingkeyang alagad nga na kuananye ti ikongan at minum ko kaniti itiing kalis ning kanakong daya ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo din tangya at datangya pa, King Birhen Maria, mi baitya. I Kristo din tangya at datangya pa, Maranatha, Amen. Datang naka. Itangan po. I Kristo din tangya at datangya pa, King Birhen Maria, mi baitya. I Kristo din tangya at datangya pa, Maranatha, Amen. Datang naka. Ini ang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginoo ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon dakang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at subuyo keka. At mapakubabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato ba ni ganap me king lugod muna kambening kaya kaming Papay Francisco at ning kaya kaming Arsobispo Florentino pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad bing metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miye at ding sablang miyango na biye. Amen alig king kaya kang pakalulu tagapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mumi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning nuana Virhen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose ing mal ng esposo. Ring nuana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kaya, O Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen, amen, amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipamaus tapu karingamanong tiruna ning Ginoo. Magkantatangan po. Ipami at Samban yaing lagium mo, datang ke kami, ing kayayan mo, di pamintuan ing loob mo, ket isuli
Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulo, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarihan at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Kaya mo sana babalik din kaya kaming kasalanan, doon elawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo ing mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Cordero ning Dios, amilan ako, king kasalanan yatu. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero ning Dios, amilan ako, king kasalanan yatu. Pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero ning Dios, amilan ako, king kasalanan yatu. Ipiemo ke kami, ipiemo ke kami, ipiemo ke kami, ing kapayapan, ipiemo ke kami, ipiemo ke kami, ipiemo ke kami, ing kapayapan, ipiemo ing kapayapan. Niyoing kordero ning Dios, niyoing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring may yaus king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasanan, gaking biyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Magalak, isinilang ang poon, sasabsaban siya'y nakahinlay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Magalak, isinilang ang poon, sasabsaban siya'y nakahimlay. Nagpahayag ang mga anghel, walhati sa Diyos. Magalak, isinilang ang poon, sasabsaban siya'y nakahimlay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Magalak, isinilang ang poon, sasabsaban siya'y nakahimlay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati, kahulugay na sa atin ang Diyos. Na sa atin ang Diyos. Na sa atin ang Diyos. Halina, Jesus, halina, halina, Jesus, halina. Sa simula'y sinaloob mo, O Diyos, kaligtasan ng tao. Sa takdang panahon ay tinawag mo isang bayang lingkod sa iyo. Gabay ng iyong bayang hinirang, ang pag-asa sa iyo, Mesiya. Emmanuel ang mga
Kaya kayo pong kapatad ming at suking karelang pibale-bale, ay may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da kang may king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening penandit era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mong waring at tsuka ka rin at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko kaya ka. Mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko kaya ka. Amen. Siklod tapo. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya kakaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamatay na karing dakalatao. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambila na tingatan mo laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milarat ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo larat ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karatang atsuking pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kami itong aning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Itamongan po, panalangin kang San Jose. Bapo, talalingap nin talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria, kaya ka, ing Diyos penibalane, ing anak ng bugtong. Kaya ka, i Maria, binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo, mikat mo niyang tao. Nuan na Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, kabang bibiyayan mo kami, king tinape ning biye, pagkaluban mo sanang kapayapan, ding kaladwami, at isadya mo king tanggap, king anak mo, kambening milalablab, akasalpantayanan. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Payabot mi po yung maragula kapasalamatan ka rin kaya katamong mas sponsors ngeni na rin pong Ministry of Lectors and Commentators. Palakpakan tala po. Dakal pong salamat. Bukas pong abak ding makatuto ka barangay ilaring manibat king barangay duat. At pangabengi po, yapi na po yung Christmas Eve Mass. Migadjas tamo pong di, takalupa ni nga banggit na uling mika curfew tamo. Yung kaya katang malugod arsobispo, ay kayata nakatamong tukyan. Dening ang pong binyen ng bayong direktiba, ng kaya katang Kapitolyo, yung kaya katang governor. Anyapin po, may adjust lang bagyaring misang maranon, 6:30 ya po yung mumunang misang Christmas Eve Mass, at yung katukina po, 8:30. Kailangan niya po kasing at pang oras, uli mag-disinfect pa, pwede pa magluwal pa, maglub, dapat itapo mi sa lasa kubong ne po. Anyapin tinanga allowance sa 2 hours. Ulitan ke po,
bukas bengi, at ipapumbukas sabak, itang pagwakas na rin pagganingaldo, 4 o'clock. Pero itang Christmas Eve Mass, 6:30, ampo pang 8:30 ning bengi. At itang Kapaskuan, atin pa pong misang metong namo, alas 8 po ning abak. Ingino manatili kaya kayo, At kaya ka, Antimurin, bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyo ning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne umetana king tula at kapasalamatan king Dios. Salamat, King Dios. Luklok Maya sa pabegi po pagpupo. kay kongan. Tumula ka, O Israel, kaya kadatang yaing Emmanuel. Tumula ka, O Israel, kaya kadatang yaing Emmanuel. Datang naka Emmanuel, ikabus mong ne, itirag Israel, ang tatangis, kening karinaning luwa, panyatang ning anak ning Diyos, lubos paninayan. Tumula ka, O